Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah jama'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وإياكم وجميع علومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا. Untung besar bagi orang yang mendapat fi sahifatihi di dalam lembaran bukunya atau lembaran catatannya istighfaran akan istighfar katsiran yang banyak. Nah ini kalau dari sekarang kita seakan-akan tidak melihat dan tidak merasa. Dan ini nanti di akhirat, kelak pada saat nanti ketika kita membuka amal kebaikan dan amal kejahatan atau segala sesuatu pekerjaan, amal-amalan, sesuatu yang kita buat di dalam dunia. Nah, salah satu orang yang sangat beruntung dan ia untung yaitu ketika membuka lembaran catatannya atau buku-bukunya itu dengan banyak isinya istighfar di dalam lembaran itu. Nah ini kalau guru-guru kita nggih sidin mengajari bahkan dibimbing sidin. Itu setiap wiritan-wiritan amalan-amalan yang hendak dibaca itu selalu ada istighfarnya. Kayak anak baca maulid habsi astaghfirullahaladzim li wali walidayya. Nah terus anak membaca dalail astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim. Terus di dalam wirdul latif wirdul haddad astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya. Selalu banyak, selalu ada dan dibuat wirid istighfar itu tadi. Kayak orang hendak mengamalkan tarekat Syekh Saman, sebelum berzikir disuruh membaca istighfar astaghfirullah innallaha ghafurur rahim 70 kali. Astaghfirullah innallaha ghafurur rahim 70 kali. Lalu ia berzikir la ilaha illallah 166 kali. Lalu ia lagi berzikir Allahu Allah sebanyak yaitu 33 kali. Hu dengan bilangan sebanyak 77 kali. Nah itu sebelumnya itu disuruh membaca astaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Nah di dalam catatan atau hadis-hadis yang lain banyak masalah istighfar ini pian. Di antaranya istighfar ini adalah memudahkan apa yang menjadi angan-angan, hajat dan keinginan cita-cita kita. Ini istighfar. Banyak manfaat dan faedah istighfar ini. Cuman di sini nang betapa untungnya pada suatu saat kita nanti habis umur, meninggal dunia, dibuka barzah, dibuka yaumil qiyamah dan dibuka segala amal catatan perbuatan kita di dunia. Nah, nang banyak tulisannya istighfar itulah disebut Nabi orang nang beruntung. Astaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Astagfirullah. Amun ujar guru bahari jisidin. Pokoknya jangan putus daripada istighfar. Walaupun istilahnya ada
guru-guru yang memberikan sanad ijazah nang bilangan-bilangan nang hitungan-hitungan membaca istighfar tadi. Sambil duduk astagfirullah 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 begini perlahan. Sambil istilahnya berjalan juga astagfirullah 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 dengan istilahnya tidak bersuara namun lidah bergerak. Terus paribahasanya itu kan sambil bertanam pun bisa astagfirullah, jangan nyaring pian lah. Bisa tumbur kawan. Lawan mulai jadi fitnah aja bertanam membaca astagfirullah astagfirullah. Pokoknya jangan putus. Kenapa yo? Supaya catatan harian kita, catatan mingguan kita, bahkan tahunan kita, bahkan penutup daripada akhir perjalanan riwayat hidup kita, tulisannya banyak istighfar. Dan ada juga orang yang banyak istighfar, pian masuk surganya tanpa hisab. Kegampangan, artinya tidak melalui proses yang panjang. Jadi banyak-banyak membaca istighfar. Ini kita nih pian amunnya kada mendengar nasihat-nasihat daripada orang soleh yang kayak di kitab-kitab nih, mungkin kita dalam sehari-hari nang ini nggih banyak menggunakan kalimat nang lain daripada lain istighfar. Caka dudukan misalnya sambil bepandiran, sambil bercengkrama, sambil istilahnya istilahnya dudukan. Nah, tetap jangan putus juga daripada membaca istighfar. Bepandiran, ketika kawan istilahnya bepandir kita berdiam. Nah, itu walaupun istilahnya tidak bersuara namun liilat bergerak membaca istighfar. Baca sampai orang nang keluar jamban pun disuruh membaca istighfar. Ghufranakal hamdulillahilladzi azhaba 'anil adzaba wa afani. Bahkan disuruh mengulang-ulangi ghufranakal hamdulillahilladzi azhaba 'anil adzaba wa afani. Kayak pian jua buena amunnya pian haid otomatis sembahyang kada kawa, membaca Quran kada kawa. Nah apalagi nang diamalkan. Nah banyak-banyak membaca istighfar semasa haid, dibanyaki membaca istighfar. Ujar guru, ujar sidin, insyaallah kadada sakit jasidin dan kadada susahnya orang nang hidup banyak istighfar. Karena istighfar ini adalah pintu daripada segala kemudahan. Tapi pian kada semudah yang kita hendak membaca atau mengamalkan istighfar nang ini. Sampai di dalam Dalailul Khairat itu ada istighfar harian, istighfar hari Senin, istighfar hari Selasa, istighfar hari Rabu, istighfar hari Kamis, istighfar hari Jumat, istighfar hari Sabtu, istighfar hari Jumat, babulik pulangan. Mulai Senin awal, Selasa, Arba, Kamis, Senin akhir babulik pulangan ke Senin awal. Itu ada istighfarnya, disebut dengan istighfar Hasanul Basri. Nah itu. Cuman ulun akhir-akhir ini nah, nggih bilang kada baca pian istighfar nang di Dalailul Khairat nah itu. Pada itu setiap hari dah baca istighfar nang itu. Aturannya antara maghrib dan isya kita ini ada japian dalam sehari semalam tuh waktu nang lowong nang istilahnya membaca istighfar itu tadi.
Tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsiran. Untung besar. Kalau Nabi menyebutkan tuba itu artinya untungnya itu luar biasa. Luar biasa untungnya itu. Bila Nabi menyebutkan tuba artinya untung luar biasa bagi orang yang menemukan di dalam lembaran sahifahnya, lembaran catatannya, istighfaran katsiran, akan istighfar nang banyak. Nah tapi pianlah ada sesuatu pekerjaan nang isinya nang itu menjadi istighfar. Walaupun kita kadang membaca astagfirullah, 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 atau astagfirullah innallaha ghafurur rahim, astagfirullahalladzi la ilaha illa qayyum wa atubu ilaih. Walaupun kita kadang membaca yang itu, tapi kita termasuk dicatat orang yang senantiasa mendapat yaitu istighfar. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Bermula menuntut ilmu yaitu wajib atas tiap-tiap orang muslim. Artinya apabila dilakukan menuntut ilmu, bila digawi menuntut ilmu, maka kita mendapat sesuatu amal yang wajib. Biasanya kan kita sembahyang, puasa, zakat, terus haji, lain daripada itu kan syahadah. Nah itulah merupakan yang wajib dan kita. Tapi di dalam menuntut ilmu itu juga wajib. Mafhum mukhalafahnya ini, apabila seseorang itu meninggalkan daripada menuntut ilmu, maka inya meninggalkan nang wajib. Apabila meninggalkan nang wajib, maka hukumnya berdosa. Bila berdosa, itu sudah dengan keadilan Tuhan, Allah yaitu menghukum, ma'ajab. Itu di akhirat. Amun di dunia nang ini kan kita kada biasa-biasa ay. Bahkan asa kadada untungnya kita menuntut ilmu itu tadi. Nah tapi kalau di akhirat itu menjadi dosa, menjadi ajab dan menjadi siksa. Di antara yang menghalangi keinginan kita, di antara yang menghalangi kehendak-kehendak kita yang ini, yaitu adalah dosa kita. Ada dalam satu riwayat pianlah orang nang dosanya diampuni. Ini dalam satu riwayat. Orang nang dosanya diampuni seperti kayak nabi dan rasul, seperti orang-orang soleh, orang-orang wali, itu dosa sidin diampuni. Nah, saking istilahnya mudahnya orang nang diampuni dosa nang ini, dan saking mujrab mustajabnya, sampai-sampai apa nang tersirat di hatinya itu menjadi kenyataan. Apalagi nang dihajatkan oleh hatinya sampai nang tersirat di hatinya itu adalah menjadi kenyataan. Nah di antaranya yaitu kisah, ini kisah kisah seorang wali kayak Datuk Kelampayan sih. Nah itu hendak benar di musim istilahnya panas di kota Mekah, di musim panas di kota Mekah. Nah itu sidin kepingin benar memakan buah nang di kampung, teringat buah-buah nang di kampung kepingin. Nah begitu sidin tersirat tergeritik di hati anak makan buah durian, maka ada buah durian itu tadi, buah durian, dan hendak memakan buah kasturi juga tersirat di hati, itu ada menjadi kenyataan. Contohnya nang kaya orang nang di surga tuh nah,
apa nang tersirat tergeritik di hatinya ada jadi kenyataan. Kenapa? Karena orang-orang nang di surga itu adalah orang-orang nang diampuni, orang-orang nang diberi keampunan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada dosanya tapi diampuni. Nah, di dunia ini kita untuk istilahnya menggapai makam itu diantaranya itu banyak-banyak istighfar. Banyak-banyak istighfar. Wa inna talibal ilmi yastaghfiru lahu kulla syai'in hatta al-hitanu fil bahri. Nah ini Bu, nang sahidnya tadi. Orang-orang wali tadi nih, apa nang tersirat di hatinya itu menjadi kenyataan, apalagi sesuatu nang dikehendakinya. Wa inna talibal ilma, dan sesungguhnya orang yang menuntut ilmu, yastaghfiru lahu, senantiasa memintakan ampun, artinya membacakan istighfar, memintakan ampun, kullu syai'in, oleh tiap-tiap sesuatu, hatta al-hitanu fil bahri, sampai ikan-ikan yang ada di laut. Orang nang gawiannya menuntut ilmu, atau orang nang istilahnya di dalam dunia ini menuntut ilmu, itu sampai iwak nang di laut memintakan ampun. Ujar guru, samut nang di lubang memintakan ampun. Sampai daun-daunan ini nang apabila inya tersentuh, ditiup oleh angin, terus bergesek antara daun-daunan ini berbunyi, itu adalah istighfar kepada orang nang menuntut ilmu. Makanya pian ujar Nabi, man talabal ilma takaffalallahu birizqi, orang nang menuntut ilmu Allah jamin rezekinya. Karena apa? Karena itu tadi. Karena orang yang menuntut ilmu ini mulai istilahnya segala seluruh sesuatu di dunia nang ini sampai iwak nang di laut itu senantiasa mengucap istighfar, memintakan ampun bagi orang nang menuntut ilmu. Jadi amun kita hendak hibak catatan kayak nang di muka tadi, untung bagi orang yang mendapat catatan buku sahifahnya, yaitu istighfar nang banyak. Selain daripada membaca istighfar nang waktu, nah jangan sampai kita dalam sehari di dunia ini kada menuntut ilmu. Saha pada kita menuntut ilmu nih pian, bilang bah ibarat dipresentasikan tuh kada ada sepersennya dari waktu kita nang kita gunakan ke lain daripada menuntut dunia. Nah, kalau kita sudah paham hadis ini ngarannya hidayah nang turun lawan kita, petunjuk lawan kita. Jika seandainya hidayah itu kada turun dan kada istilahnya dapat lawan kita, nah kita kada mendengar ini, kada mendengar hadis-hadis ini. Apalagi nang ujar Nabilah, kalau kada salah itu baban yatlubul ilma khairun min ibadati sana. Menuntut ilmu satu bab saja itu lebih baik daripada kita melakukan ibadah setahun. Menuntut ilmu sebab artinya bab istinja atau bab wudu
atau isinya bab sholat atau bab zakat yang lainnya. Nah, sekali menuntut sebab itu lebih baik lebih daripada kita beribadat setahunan. Kenapa yo? Kita beribadat namun kada ada ilmunya, bahkan itu bisa kada sah dan bisa kada diterima daripada ibadah itu tadi. Tapi kalau nang istilahnya kita menuntut ilmunya lalu beribadat, nah sesuai dengan nang ujar Nabi, yaitu tiap-tiap orang yang beramal wajib atau sunat nang tidak disertai dengan ilmu mardudatun ditolak, la tuqbalu tidak diterima. Nah di situ nang jadi lebih baik menuntut ilmu daripada beribadat tadi. Cuman kalau menuntut ilmu jangan sampai kada beramal. Jangan sampai kada beramal. Belajar misalnya sembahyang apa? Sembahyang hadiah. Amun nang sembahyang wajib insyaallah Bang. Mulai kita belajar istilahnya istinjanya, mulai belajar wudunya, lalu belajar istilahnya hukum sembahyang hingga pekerjaan sembahyangnya. Nah, nang biasanya pian nang kita kada ta'amalakan ini menuntut ilmu nang sunat-sunat. Kayak belajar sembahyang bab duha, kayak belajar istilahnya bab isyraq atau istilahnya yang sunat-sunat yang lain. Lalu kada ta'amalakan, rugi kita. Ya minimal bulah, tapi ini sebagai sebatas istilahnya apa namanya model fadailul a'mal, model fadailul a'mal. Sekurang-kurangnya buat sekali barang kita misalnya belajar sunat bab sunat wudu, lalu di antara sunat berwudu itu yaitu berkumur-kumur dan memasukkan air ke hidung, menyelat-nyelati jeriji. Setelah itu disunatkan imbah wudu tadi apa sembahyang. Nah disebut sembahyang sunat wudu. Nah sekurang-kurangnya kita sekali barang imbah wudu lalu sembahyang sunat wudu tadi. Usolli sunnatal wudu'a raka'ataini lillahi ta'ala. Sesudah Fatihah qul ya, sesudah Fatihah qul huwallah. Sesudah itu salam lalu berdoa Allahumma inni a'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqil akhirah 11 kali. Sekurang-kurangnya sekali barang supaya kita tidak termasuk yaitu napa Nabi ilmu yang tidak disertai dengan amal seperti pohon yang tidak ada buahnya. Napa aja? Al ilmu bila amalin kasyajarah bila samarat, kalau kada salah seperti itu. Al ilmu bila amalin kasyajarah bila samarat. Ilmu yang tidak diamalkan itu seperti pohon yang tidak ada buahnya. Kada ada manfaatnya, kada ada istilahnya faidahnya. Ya sekurang-kurangnya sekali barang kita mengamalkan ilmu yang dituntut tadi. Cuman kalau bisa itu setiap kali setiap kali berwudu lalu sembahyang sunat wudu. Nah di sini tadi pula di antaranya wa inna talibal ilmi yastaghfiru lahu kullu syai'in hatta al-hitanu fil bahri. Sesungguhnya orang yang menuntut ilmu memintakan ampun, senantiasa memintakan ampun baginya oleh tiap-tiap sesuatu. Hatta al-hitanu fil bahri, sampai-sampai iwak nang ada di laut. Nah ini berhubungan lawan yang kita baca di atas tadi,
yaitu untuk memperbanyak tulisan kita, yaitu membaca istighfar atau istighfar di dalam catatan sahifah tadi. Kalau Nabi pian mengatakan untung sudah, okay. Tidak ada istilahnya ruginya, biar nang kaya apa. Walaupun boy hidup kita di dunia ini, artinya bilang aduh sakit, tapi tetap Nabi mengatakan untung. Tapi amunnya istilahnya walaupun harta kita melimpah di dunia, bilang wah ngalihai ngaran kesugihan ini hak melimpah-limpah. Tapi kalau tidak termasuk nang di dalam ucapan Nabi beruntung, tetap ya kada untung, tetap kada untung. Di mana kada untungnya? Nah itu yaitu lepas daripada surga Allah Ta'ala. Kita neng ini kadang-kadang sakit di dunia neng ini menganggap lebih sakit daripada di neraka. Kesakitan dunia, kesusahan di dunia seakan-akan kita rasakan lebih sakit daripada di akhirat. Lalu nang hal nang kayak ini tadi dianggap kayak istilahnya sesuatu nang sepele atau sesuatu nang tidak ada dampak nang besar lawan kita. Nah itu pula usahakan walaupun dalam keadaan haid sampean jangan putus daripada membaca istighfar nah itu tadi. Imbas sembahyang astagfirullah lil minin al minad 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 astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Nah itu kalaunya maghrib 11, isya 11. Ada di antaranya ujar guru amunnya habis sembahyang subuh berapa? 40 kali nang astagfirullah lil minin wal minat itu tadi. Nah situ jelo nang kita baca bola anak membaca sabilalnya sedikit lawas sekali dibaca. Nah kayak hari ini kita nih menulis dalam satu sahifah tulisan kita yaitu istighfar. Samud membacakan istighfar lawan kita ditulis. Iwak membacakan istighfar lawan kita ditulis. Terus benda-benda nang jamadat hingga benda nang beku sekalipun karena kita kada tahu istilahnya bunyi dan bacaannya itu semuanya memintakan ampun lawan kita. Sampai-sampai malaikat pun itu selain daripada menghamparkan sayap dan senantiasa membacakan istighfar lawan kita nang kita berjalan menuntut ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami' ulumihi fid dharain amin. Dan hikmah menentukan maghrib dengan 3 rakaat karena bahwasannya ia witir. Witir siang seperti yang tersebut di dalam hadis, maka kembali atasnya berkat keadaan witir. Innallaha witrun yuhibbul witra. Innallaha witrun yuhibbul witra. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala witir
Arti witir itu ganjil. Allah Ta'ala witir ganjil, mencintai, menyukai, mengasihi akan yang ganjil. Allah itu ganjil, menyukai lawan nang ganjil. Yang dimaksud ganjil di sini sumbah yang ganjil. Sumbah yang ganjil. Sumbah yang ganjil ini boy ada dua. Satu, sembahyang maghrib, zuhur 4, asar 4, isya 4, subuh 2. Kan ini genap. Nang ganjil hanya yaitu sembahyang maghrib. Nah terus Allah menyukai nang ganjil-ganjil. Di antaranya itulah sembahyang witir. Nah, nang ini bulan sembahyang witir ini, buai. Walaupun kita kadang menggawi 11 rakaat sepaling banyak, nang terabdalnya nang itu 11 rakaat. Sekurang-kurangnya witir itu satu rakaat. Nang kebiasaan 3 rakaat. Sekurang-kurang witir nang itu satu rakaat. Bulan puasa berapa rajin, Bu? Bulan puasa rajin 3. Imbah sembahyang tarawih, lalu sembahyang witir. Nah, witirna ini bukan hanya digawe nang waktu tarawih. Ini kira-kira aja Bang Bulah, kira-kira kita ini sembahyang witir ini bisa waktu nang tarawih aja. Okay. Bulan puasa itu pun amun nang tarawih juga, aduh hai ulun pian ngalah-alah kayak apa yuk kita nang ini amunnya dengan secara mata agama secara kacamata agama sedih boy, sedih pian amun secara kacamata agama sedih. Mayoritas kita muslim, masjid gonal-gonal, langgar iya juga, tapi amunnya bulan Ramadan ya Allah tarawih. Ada juga tarawih aja Bang, cuma ulun kada menyindir, kada menyambat lah tarawih Jopang saking kulirnya 8 rakaat aja. Saking kulirnya orang kan sembahyang tarawih ini berapa? 20 rakaat ditambah witir 3, saking kulirnya 8 rakaat aja. Itu pun salawatnya sekali aja. Nah ini pula mudah-mudahan kita ini kan hidayah sudah nih. Mudah-mudahan taufik kita dapat dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, imbah sembahyang isya setumat dah. Sembahyang witir sarakaat. Habis sholat isya tapi ulun kada memberikan peluang lawan sampian istilahnya kulir lah kadalah. Imbah sembahyang isya biar sudah kada sembahyang apa? Kada sembahyang ba'di bedaya sembahyang witir, tapi jangan gawi aja sembahyang istilahnya badiah tadi 2 rakaat ditutup dengan sembahyang witir. Nah nang itu pian kada gegampangan. Allah cinta nang kita anunya ini nah kecintaan Allahnya nang itu nang hendak kita capai, nang hendak kita dapat nang ini kecintaan Allah Ta'ala nang itu. Maka bilanya Allah cinta ya sudah, paribasanya ujar guru dahulu seluruh semesta alam nang ini membenci lawan kita, tapi kalau Allah nang istilahnya cinta, maka kecintaan Allah itu akan memberi manfaat dan faidah lawan kita.
dan kebencian manusia, kebencian makhluk sealaman ini kada kawa memberi mudarat lawan kita. Kada kawa memberi mudarat, kebencian alam dan seluruh isinya ini lawan kita, kada kawa memberi mudarat lawan kita. Terus amunnya Allah murka, Allah kada katuju, Allah kada cinta, seluruh makhluk di dunia ini dan alam isinya ini suka cinta lawan kita, tetap kada kau memberi manfaat juga lawan kita. Nah, nang kita ambilnya ini buai cintanya Allah Ta'ala nang itu nang kita gapai lawan kita, maka nang itu nang kita semua orang mengharapkan napa ridho dan cintanya Allah Ta'ala itu semuaan. Nah, untuk mendapatkan cinta Allah Ta'ala tadi menggawi nang ganjil, yaitu sembahyang witir. Innallaha witrun yuhibbul witra. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu ganjil, menyukai, mengasihi akan nang ganjil. Saha pada waktunya habis sembahyang isya nang itu sarakaat nang itu mah kada sampai biar 10 menit sembahyang witir 1 rakaat. Dan dihubungkan isya dengan zuhur dan asar supaya terjabar kurang malam daripada siang, karena pada malam 2 fardu dan siang yang 3 fardu, karena keadaan diri atas harakat pada siang terlebih kuat. Artinya siang hari dengan malam lebih banyak aktivitas kita nang keduniaan siang hari, lebih banyak aktivitas keduniaan kita di siang hari. Itulah nang jadi digabungkan sembahyang zuhur dengan asar tadi, karena menambah kekuatannya. Ini kedalawas lagi kita nih bulan puasa pulang nih. Ini Rabiul Akhir, Rabiul Awal, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban. Nah, 3 bulan aja lagi. Oke. Jumadil Awal anak habis kita nih. Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban. Nah, 3 bulan Ramadan, 4 bulan non Ramadan. Cuma 3 bulan aja lagi. 3 bulan aja lagi kita Ramadan. Cuma nang kita syahid sini tadi, buai, biasanya kita menggawi witir ini hanya di bulan Ramadan. Imbahnya bulan puasa, jangan sembahyang witir, sembahyang 5 waktu aja bisa kada lagi. Bisa ada lagi. Amunnya nang kawan nang itu, amunnya kawan sembahyang witir itu berapa? 11 rakaat. 11 rakaat sebagaimana nang dikutip di dalam kitab Manaqib Samaniyah. Nah itu sidin sembahyang apa? Sembahyang witir sebanyak-banyaknya 11 rakaat. 11 rakaat, dan nang cawar afdal itu 11 rakaat sembahyangna. Nah ini sekurang-kurangnya inilah kalau orang nang istilahnya nang bertarikat samaniyah, Bu. Kalau orang nang bertarikat samaniyah, inya boy wajib sembahyang witir nang itu. Orang nang bertarikat samaniyah, inya sembahyang witir itu wajib. Kenapa? Karena samaniyah nang ini sidin sembahyangnya kada 5 waktu. 6 waktu lawan sembahyang dan sembahyang witir. Aman kita sembahyang nang 5 waktu itu aja.
Amun nang istilahnya orang nang batarikat samaniyah inya wajib sembahyang witir itu tadi walaupun gue sarakaat. Nah nang kaya nang 11 kini ujar guru dulu nih, ujar guru dulu nggih. Kan ada nang istilahnya 3, ada nang 11, ada nang sarakaat. Nah ujisidin kadang-kadangnya sekali barang menggawi nang 11, nang 3 lawan nang sarakaat. Kalau nang 3 kita di bulan Ramadan sudah. Kalau nang 11 nang ini sekali-sekali barang pian di mana ada waktu nang lenggang, waktu nang istilahnya nang santai, apalagi dalam keadaan uyuh sembahyang isya, tuntung sembahyang isya, lalu istilahnya ba'diyah gawi buai sembahyang witir tadi 11 rakaat. Apalagi orang-orang nang membaca manaqib Sayyid Syekh Muhammad sama, terutama nang kaya ulunina rancak benar kala disuruh orang nang istilahnya membaca-baca manaqib nang itu. Amun ujar guru dulu kada kawa sebagian menurut nang kaya gawian Syekh Saman sebahagian barang. Kalau Syekh Saman sidin habis sembahyang anu bangun waktu sahur, imbah itu sidin makan sahur, imbah itu sidin ratib sahur. Ratib sahur tu nang dibaca sidin, ya hayya qayyum la ilaha illa anta, ya hayya qayyum la ilaha illa anta. Berapa? 40 kan? 40 kali la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Berapa? 100 kah? 100 kali. Subhanallah bihamdi, subhanallahilladzim astaghfirullah, subhanallah bihamdi, subhanallahilladzim astaghfirullah. Berapa? 100 kah? Han, itu buat ada buat istighfar. Coba kakanakan pondokannya sungsungi bangun. Begitu radio berbunyi bangun juga. Begitu radio berbunyi bangun. Adzan kai. Cakanya kau itu seorang nang adzan. Umpat jauh berit. Nang subhanallah bihamdi subhanallahilladzim astaghfirullah nang itu nah. Nang subhanallah bihamdi subhanallahilladzim astaghfirullah nah. Itu kan kadang mati dahulu kalau kadang merasa hidup sugih. Itu pintu rezeki yang luar biasa. Pintu rezeki yang luar biasa. Cakanya kita nih bola misalnya nah sakampungan gini kayak di blok C misalnya gitu juga di blok puasa tirusan yang ini nah subuh itu berdataan baca subhanallah bihamdi subhanallahilladzim astaghfirullah. Bah yakin pian kada dengan hutangnya hidup. Ini napa? Di warung ada hutang, di toko ada hutang, di jiran ada hutang, di tetangga ada hutang, sampai lo nah media dia hutang. Kenapa? Karena kita kurang istighfar buah. Istighfar gini boh pian ngalihai. Luar biasa istighfar nang ini. Ini luar biasa. Subhanallah bihamdi subhanallahilladzim astaghfirullah, subhanallah bihamdi subhanallahilladzim astaghfirullah 100 kali. Nah itu ngarannya wirid waktu sahur. Sayyid Syekh Muhammad Saman wirid waktu sahur. Imbah itu sembilan, imbah itu sini apa? Sembiang subuh. Sembiang subuh paling sini apa? Berjamaah. Imbah tuntung sembiang subuh berjamaah lalu sidin ratib subuh berwirid sembiang subuh. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulkul hamdu yuhyitu ala kulli syai'in qadir. Sampai
berdoa. Imbah tuntung berdoa, lalu sidin membaca astagfirullah, astagfirullahaladzim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Itu asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah ilaha wahidahu wa nahnu muslimun. Han istighfar pulang sidin. Lalu sidin berdoa. Imbah sidin berdoa, walhamdulillah, lalu napa? Membaca istighfar pulang, astagfirullah lil minin al minad, astagfirullah lil minin al minad, astagfirullah lil minin al minad 11 kali. Menyembah sembahyang subuh asar 40 kali, subuh 70 kali. Imbah itu ditutup dengan zikir. Imbah itu sidin apa? Ratib syahur, menunggu-nunggu waktu isyraq, waktu isyraq. Ini guru nih, sidin apa ngarannya, membimbing, mairit murid bahari dilanggar, membimbing mairit murid dilanggar, menunggu-nunggu waktu isyraq, lalu sidin baca yasin. Imbah membaca yasin apa? Membaca idza waqatil waqi'ah. Imbah tuntung membaca idza waqatil waqi'ah, lalu sidin membaca ratibul haddad. Artinya membaca wirdul latib. Nah, imbah membaca wirdul latib itu sidin sembahyang isyraq. Usolli sunat isyraq raka'ataini lillahi ta'ala. Itulah wirid Syekh Sayyid Muhammad Saman. Gulik sidin ke rumah dari masjid, sidin amun guru dari sidin gulik ke rumah dari langgar. Nah, karena jam-jam lagi sidin lagi sidin majar do, bisa hendak turun majar, bisa waktu istirahat majar, sembahyang apa? Sembahyang duha. Nah, itulah gawian Sayyid Syekh Muhammad Saman. Orang nang bertarikat Sayyid Syekh Muhammad Saman, atau orang nang istilahnya bernisbah kepada Sayyid Muhammad Saman, itulah gawian. Faidahnya, fadilatnya, tapi kita jangan meunting fadilat ulah. Apabila kita gawa boleh menggawe nang kaya itu, nah nang kaya Sayyid Syekh Muhammad Saman nang itu, niscaya Allah luaskan rezekinya dengan halal dan mujarab. Dengan halal dan mujarab. Arti mujarab itu nyata, mujarab. Niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal. Ujar guru, bilanya haram dihalalkan Tuhan. Bilanya sedikit dibanyakkan. Bilanya jauh diparakakan. Ini pahaman ulun Bang Bula. Pahaman ulun bo. Rezeki nang jauh diparakakan. Artinya nang semestinya kita merantau keluar begawi mencari rezeki, kadang merantau. Di kampung-kampung aja. Ini ulun pahaman ulun nih. Nang di mana istilahnya rezekinya itu nang jauh diparakakan. Nang semestinya kita jauh mencari rezeki merantau. Kita kadang perlu merantau. Cukup di kampung-kampung aja. Lebihan daripada makan, lebihan daripada pakai, dan lebihan daripada nang digunakan. Bah, apalagi boleh kita menyawah di kita hidup di terusan kawa menggawe nian kawa menggawe ini nang kita hidup di terusan kawa. Bangun sembahyang subuh, bangun waktu sahur, ratib sahur. Imbah itu sembahyang subuh, ratib subuh. Imbah itu pulangan apa? Sembahyang isyraq. Imbah tuntung sembahyang isyraq, makanan. Imbah tuntung makanan. Nah, sambil hendak istilahnya bersilih baju ke pohmaan,
sembahyang dulu duha. Jadi kita perlu lagi sembahyang di paumaan. Insya Allah gitu boy, masya Allah, masya Allah. Yeah. Ada di antaranya kalau kada salah pianlah, apabila susah, apabila sakit, apabila paceklik benar hidup, bawa sembahyang. Insya Allah nang paceklik dan sakit tadi diangkat Tuhan daripada kesusahan tadi. Nah, yang itu tadi nah. Nang sembahyang isyraq, sembahyang duha. Amunnya hafal sembahyang duha itu ayatnya bahwa wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha. Amunnya hafal. Terus yang kedua wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala sampai habis. Nah, imba amunnya kada hafal barangai yang penting daripada surah Al-Quran. Nah, yang kita syahid di sini tadi Allah Ta'ala itu ganjil, menyukai lawan nang ganjil, witir. Syahdan sahlah pada hadis Muslim bahwasanya permulaan hari daripada segala hari Dajjal lanjutnya seperti setahun dan harinya yang kedua seperti sebulan dan harinya yang ketiga seperti sejumat. Maka pekerjaan sembahyang di dalam hari yang pertama dan yang kedua dan yang ketiga itu dengan takdir seperti bahwa dikira-kira kadar masa segala waktu sembahyang yang 5 waktu dan diijtihad maka disembahyangkan ia. Dan seperti demikian itulah puasa dan sekalian ibadah yang ta'alluq pada masa yang lain daripada ibadah seperti waktu tunai ajal dan berlaku yang demikian itu pada barang yang jikalau terhenti matahari padahal ia sebut pada suatu kaum di dalam beberapa masa yang lanjut. Tambihun, ini suatu peringatan. Situ jadul bola. Walhasil kayak ini sembahyang kita kada hanya sebatas sembahyang yang 5 waktu. Kalau sembahyang yang 5 waktu itu kita mendapat ridho daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kita sembahyang witir itu mendapat cinta kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini yang kita cari pari di masa hidup kita yang ini. Satu, yaitu adalah catatan amal ibadah kita atau lembaran sahifah kita, yaitu kita usahakan banyak isinya dengan istighfar. Supaya banyak istighfarnya tadi, selain daripada amalan-amalan, bacaan-bacaan yang sudah isinya diberikan oleh guru-guru, nang istilahnya waktu-waktunya, nah ditambah lagi kita dengan menuntut ilmu, dan itu menambahi catatan tulisan buku sahifah kita istighfar nang banyak di dalam buku catatan itu. Selain daripada itu, supaya kita mendapat cinta kasih sayang Allah Ta'ala mulai di dunia sampai di akhirat, lakukanlah sembahyang nang ganjil. Selain daripada maghrib, sembahyang witir. Berapa dan itu boy?
Kada lawas sembahyang witir itu nang kita lakukan di luar daripada bulan Ramadan. Sembahyang witir sarakaat aja gin. Amunnya pian kawa 11 syukur-syukur alhamdulillah. Amunnya pian kawa istilahnya 3 rakaat, nah itu alhamdulillah. Namunnya kasa kurang-kurangnya jangan kurang daripada sarakaat. Usalli sunnatal witri rakaatan lillahi ta'ala Allahu akbar. Fatihah, imba Fatihah qul huwallah, qul a'udzu rabbil falaq, qul a'udzu rabbin binnas. Sarakaat itu luar biasa pian, luar biasa, dan itu adalah sesuatu yang mendapat cinta dan rahmat kasih sayang Allah Ta'ala dengan kita. Apabila Allah cinta dan rahmat itu senantiasa kasih sayang Allah kepada kita, insya Allah kita hidup ini banyak gembiranya, banyak senangnya, banyak bahagianya, dan banyak lapangnya. Tapi amunnya cinta dan rahmat kasih sayang Allah itu jauh daripada kita, bahkan kadada kasih sayang rahmat cinta Allah lawan kita, aduh, hari-hari ini pian ujar orang Banjar banyak apa? Banyak pusangnya. Banyak pusangnya. Sekalipun pian nang dimakan nang ini nyaman, tetap nangaran pusang nang itu. Waktu makan benar, nyamannya gin cuman sampai di sini, imbanya limpat pada di sini, kenapa? Pusang anak behira. Imbanya tuntung makan, kalau panggilnya menikmati nang dimakan itu nyaman kada. Pusang tadi pak. Masalah nang menyebabkan pusang macam-macam. Walhasil kesimpulannya karena kasih sayang, cinta dan rahmat Allah itu jauh, bahkan kadada itulah yang membuat kita pusang dalam sehari-hari ini. Nah itu jadi belah hari ini kami hendak acara khataman tuh nah Betunggu Kubur. Habis asar ini acara khataman Betunggu Kubur. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bi'alamin rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna rabbi yassir wa la tu'sir rabbi tamim bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyub mu'allimina wa la tazahab barakati ulumihim anna. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna rabbi yassir wa la tu'sir rabbi tamim bil khair. Allahumma yassir umurana wa umur ikhwanina al-muslimin farajna makhraja, khususan ya Rabb min umuri baldatina Indonesia wa baldatani Palestina. Allahumma ansurna wal muslimin wal mujahidin Palestin. Allahumma ansurna wal muslimin wal mujahidin Palestin. Allahumma ansurna wal muslimin wal mujahidin Palestin. Allahumma farriq jam'ahum wa kharib bunyanahum wa kharib washaddid a'malahum. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillah rabbil alamin.